Naija's Craziest does not air the view of any political parties, individuals, or religious group. This show is just for comedy purposes only. It might contain scenes with strong languages, strong satirical humor, links to a relative you might know, and references some may find offensive. If that kind of thing dey offend you, biko, close your browser now and get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Because na joke we dey. These comedians are absolutely insane. That means Igbo, si ebe a pụọ. It's a serious matter, Mr. Chairman, because he's spending outside the confine of the approval given by the National Assembly. The funds spended were properly spended because we got them from intervention funds from Mr. President. The chairman of the committee, however, says the minister will have to face the committee again on another day. Sannu, Alhaji. Hey, lafiya. Lafiya, sir. What's your problem? Everybody I know you, you are doing rubbish. One, we go go press conference, we go talk rubbish. We go go inside TV television, you talk rubbish. We go go on top radio, we talk rubbish. I release money on you. Say, oh, people, I want to go money picnic, yo. You wan go there. So if we reach there, oh, you finish the ball, you go play ball, you go give them money. I give you, you no give them. The Olympic, you go, go, you no go. You come talk am for national television. Say, you, oh, you no know say Olympic, the time I travel. Which kind rubbish is this? That one no fair me. Now I release money I give you. See, Shankonest. Oga Falcon. Shut up. Sorry. Shankonest in Shankon. All those girls, I be like man. I go and play Nations Cup. Falcons. Ha! Shey na you and president or me and president? So one time, yeah, I don't know how to pronunciation our girls footballers. I'm sorry, sir. I'm sorry, sir. Oya, sorry for your life. So oya, complain for me now. I want to hear. Complain now, now, now. I want to hear. What happen? Oga, the money. It's not the money. It is the volunteer and helicopter. If I give you one, but complain, you want to lie again, abi? You will go jail o. Oya, complain now, now, now. And listen. Oga, wallahi, it's not that we don't have the money, Oga. But we did not know that the girls will win that tournament. Hey, you see, people are not worthy country and growth. You don't want the country and growth or better places. Oga, it's not like that. You know. It's how? We didn't expect them to win. Oh. That is why we kept the money. That why you are wearing rain cap. You are danger. You are not human beings. I don't know who give you one employment inside the country, inside the job. Who give you? Oga, you are the one that gave me the Minister of Sports, sir. Say, na me I nomination you. Yes, sir. Hey, why do mistake? I see somebody and wear danger zone like this. You wear rain cap. You see am? Rain cap inside our country. And me I come see, I come nomination you. Say me I dey sleep for that time, abi my own. Oga, oh, be like say na that time wey my brain no work well. Now I wan play you. I think it's that time you have ear problem. It's na you na we ya problem. It's na ya fafa na we ya problem. Sorry, sir. Say me I never say I no, I get ear problem. I no dey see am. I know my eyes are blind. Talk your rubbish. Oga, so the money, wallahi, we kept the money. Why this one shoot chewing-gum? Why shoot chewing-gum? Hey, you wan dini inside of you and stand gidigba. You come dey chew. Are you a gorilla? No, no worry. This one na problem. President fit go phone na come there. Smart I go here. President Buhari, I'm talking with Solomon Dalung. He now falling since I falling. He now die. So I don't want down. Allah will not allow that, sir. Yeah, Allah, thank you very much. You will complete your term, sir. Yeah, I'll complete. I will do another one. Okay, but we don't know about that one. But let's complete the first one. Wait, you think I will not go again? I'll go there, I'll win. No, okay, me I no fear. Oya, go talk. It's the state of the country that we are looking. Anyway, sir, what I'm saying is that the girls will get their money, but they will get it next year. Eh? One next year. One year, you hear this one. One next year. Oga, because I invested the money for them, sir. The money will bring interest, sir. Oh, you invested the money. I did not know that they will win. So I invested the money just in case. So they will have interest on the money, 30%. All this one that they are protesting, they are just carrying placard. Oga, I use the money to buy bitcoins in MMM. Hey! You now buy bitcoins? You go and buy bitcoins inside MMM? No, don't shout. It's bitcoins. Bitcoins. Beat on beat like this. Is it that one? No, BIT. Bitcoins. Shut up. Bitcoins. You now buy inside MMM. MMM don collapse. MMM don crash. You never know. MMM did not crash. It did not crash. What one? What they froze it because. Oh, wait. So MMM now turn chicken, now frozen. What I'm saying is that they froze it because some Nigerians started uploading fake POP. Some Nigerians will not pay. They will open POP. You go take do house. No, no, no. Proof of payment. Proof of payment. You know, it's help me, I help you. Nigerians started uploading fake proof of payment. They started opening multiple accounts. In research and consent. You know your people. We are very. Oh, people are opening articulation accounts. They open multiple accounts. So your people are very dubious. So that is why they decided to pause the thing so that by next year, through Oga, I will withdraw the money and I will pay the girls. Wait, it's like this. It's like, let's do it like this. Forget about the girls now. Now, you know what I do? First thing on the date? January 14th, sir. In January 14th. Yeah, we just click get help. You want to get help? Well, na me go get am the help. Yeah. When you click am, send my account number give them. Yeah, say. Okay, it doesn't work like that. It's my account number that is there. Why? I will transfer the money to you, sir. Go and change it now, now, now. Okay, yeah? Sorry, sir. Go and change it. Say, my account number, you are not working. Banking system corruption, BVN problem. Okay. Yeah. So when you have full BVN problem, first thing I know get BVN problem. So we put my BVN. Yeah, I want to put my BVN. So you go transfer the money from. President say very, very interesting in this thing. How I dey work? How? Because so if president approve the whole Nigeria money now, go collect 30%. Oga, you go collect 30%. Ha! I go use Nigeria money. Nobody fit stop me. I go use foreign account, same foreign. You know foreign account. I know. You know foreign account. Oga. The boy don hear wetin we dey talk since morning. He dey hear. Are you hear something I'm talking? Yes, sir. Ha! Shebi I say na you are deaf and dumb. Why deaf and dumb talk? Oh, don turn deaf and dumb. After I don hear everything finish, I come to you. Who I go register inside? Oga, there's a video now. Just you can just watch the video. How the video goes? The video. You see the video. What is MMM? MMM is an international mutual aid community created to improve people's lives and to overcome social inequalities. In MMM, participants help each other financially and exchange money directly without intermediaries and fees. Participants' bitcoins grow by 30 to 50% per month. How to participate in MMM community using bitcoins? Join MMM community. It takes 30 seconds. Log into the personal office. You will spend 1 minute. Add your Bitcoin wallet number. Create a request for providing help, contribution. The money will immediately start growing at a rate of up to 50% per month. With Bitcoin, the participants of MMM help each other financially across the globe. The community has over 200 million members, and MMM has already become the largest consumer of Bitcoin in the world. Bitcoin and MMM are the key to financial independence. Okay, you can see it. Ah! Yeah. Oh, million MMM. Oga, some people say it's Moku Moku Modaro. Why Oku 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 Bano? What that one? Oga, I don't know what. Don't know. So you the founder and manager of the business? It's a Mavrodi. It's one Russian man. Like. Who I put down concern Nigeria? First thing I know ya. Why now? First thing I say business concern Nigeria 30%. So now Nigeria don collect money finish. Small time come carry say, well, reception dey, reception dey. Where reception dey? Where? Somebody talk say he concern Nigeria in 2015. Who for don use the 2016 budget for use and do many? Oga, but they said that you should not use money that's important to you to do it. Because you can lose the money. Who will lose money? Everything is like, Shut up! When me I no lose money, anybody me I put money inside something, I lose money. He say me I no get. Oga, but it's written on the site there that just use spare money, spare money. Don't go and invest all your life. Hey, so you want to invest all. Me I know Igbo boys na. How Igbo boy I say spend pass? Yeah, I know. 2017 August. That one, I use the money, I do me. So anybody? Oga, eh? So, well, like, the reception that we have now is not enough. Shut up. Is it your reception or my reception? Is it your own? Oga, it's recession. Reception. Oh, be same thing. Recession. Recession. Recession is. Oh, reception. Recession. Oh, resumption. Oga, continue, sir. Okay, so no problem. The whole country Nigeria, please. The money by January, abi? Yes, sir. Everything come inside country. Yes, sir. So for the That's what I just came to tell you, because don't listen to all these media people. Because they always like to badmouth me. You are good boys now, because you get same power the whole universe. The whole minister. Apart from you. I'm your wisest minister, Oga. But the car for the way now they fear me, I no like. Oga, you know when I was growing up, I wanted to be Boy Scout. But what I now do, I wanted to join military. You now go and wear fire service. No, Oga, this one is, e red. E red no good na. I have different color. But you now wear red call me president. E no good. Anytime I come January, I no see money. No say your family or your say or everybody, your family, your papa, your mama, your children, all your generator, they are go inside, what I call am? They are go inside freezing yard. That's where you say spend the rest of your life. Yeah. So that tell those girls say make dem go rest small. Abi dem dey craze. One no be there. Oga, they are protesting o. They are protesting. Oh, they are protesting. You tell police say I use tear gas pursue them. Tear gas them. Okay, they call the scene. No go gree o. No go gree. They are carrying placard like this. Ah, they carry placard. Yes. Hey, people now get sickness. Now they carry placard. Tell police officer, hey, put tear gas. Pursue all of them like say you wan kill mosquitoes. Okay, all of them go run. Okay, sir. Anybody I no gree, shoot am gun for leg, you know. Okay, sir. Because we go use that MMM, series them. By January, January never come, never take. Yeah. Small time we close eye like this. Bam, see am, we don enter January. Okay. Oh yeah, happy New Year. No greet me. Happy New Year. Goon boys. All the money very, very important. Your head is as empty as the beret that you're wearing. That beret no empty. You sure say that guy no use that beret dey smuggle things comot for government? You open your mouth by yourself. By himself o. By yourself. Him think wetin him talk o. You think. Open your mouth, talk say the federal government, you are not expecting the Super Falcons to win the cup. It's like sending your child to school and not keeping school fees and telling them you don't expect the child to graduate. That's exactly what you said. Well, let me say maybe you're not the one that said it. It is the ancestors from your father's house that push you to say it. Hey! You see that one? That's one of them. You see? When you smoke, your hair begin to grow. I'm sure you are hiding dada under that your cap because you are not normal. Now, because Solo, a normal person cannot behave. Solo, I have an advice for you. I have an advice for you. My advice is this: any money that you need to thief, that you need to steal, hide, and do whatever you want to do, do it now that you are still the sport minister. Because once under Buhari regime, hold on, under Buhari regime, or if you can, it's try. Not possible. Do you know why I'm saying this? Because once you leave this post, all the days of your life, they will not appoint you for anything.